chicos, no me puedo creer la suerte. Me acaba de salir la fruta Blizzard. Y no estoy mintiendo, miren, para que me crean. Miren, la suelto. ¿Vieron? Me acaba de salir la fruta Blizzard. No, qué suerte, amigo. Qué suerte, tengo alta suerte, miren. No, mami. Yo estaba acá trayendo la fruta amor porque había traído toda mi fruta por una fruta kilo. Que yo pensé que la podía traer. Ah, pero no. Ahora resulta que se me almacena y ahora me la puedo equipar cuando yo quiera. No, man. Pero mira la buena, me salió una Blizzard. Yo encima estaba diciendo justo, me decía salió una mítica, yo te juro que tiene un quinto piso. No me salió una mítica, pero está re piola. Ey, me darán Blizzard por muda. Ay, qué pasó. Ay.